i Laura Nunes yn siarad efo fi a'r holl ferched sy'n bod yn cyfansoddi ar y ddau blwyddyn yma. Dwi yn gadael chi gyda'r artist sydd wedi rhoi eu catalog i gyd ar wefannau ffrydio blwyddyn yma. Yr anhygoel Suki Boscawen, fi mor mor cyffroes bod fi'n gallu gwrando ar y holl beth yn ddigidol. Hefyd, ewch i brynu chael chi gan Suki Delic. Hwyl am y tro!